Iya. Ini kan. Oh belum. Ini ke Uni saya dikirimin tapi tanya ke Uni Pak. Dia saya tanya ke Uni. Oh, dulu kok. Dia mau gratis. Thank